Rov qab tuaj no ces nco kuv niam tais. Txoj kev nco yog tuag los yeej nco yom. Kav tsij mas. Tam sim no peb tuaj txog ntawm Nas Xas Las lub tsev no, tej zaum nej nco nws yog ib lub tsev peb thaij nkauj tag li. Muab hais los peb tseem nkauj nce view kuj lub tsev no ntau os. Nws tsawg tsawg lub tsev xwb na es muaj li no na. Ces hnub no peb tuaj thaij, tsis yog peb tuaj thaij nkauj, kuv cia tsis nco qab lawm. Peb tuaj npaum li cas khab rau lawv ntawm Nas Xas Las no tag ces peb mam li mus rau Lav Kaum Av Liab. Ces ua tsaug ntau ntau ces kuv mam li qhib qe rau peb saib na. Ub, yuav tau qe lauj. Ha, nqa tom no. Tuaj, tuaj caij qe rau nej no. Kuv hnov ntxhais nkawd hais tias nej niam phab qe ne, kuv twb xav tias kuv cov tub puas nqa tuaj kuv noj ne. Tseem hais tias tsis yuav yom. Tuaj. Hle los, ib ntsis nej ntshai ne. Muab los. Nyob zoo. Nkaum li nkaum yog ib ntus no yom. Los, hnub ib Maiv tuaj twb tsis laib no Maiv tuaj li hab. Tuav thaij duab mas. Rov qab tuaj pom no ua rau yus lub kua muag los los, ua rau yus tswj tsis tau yus lub siab, yus tswj tsis tau yus tus kheej. Hnub no ces kuv tuaj no ces kuv tsis muaj dab tsi thiab. Peb Hmoob li li peb nqa tau ob teb qe no tuaj, tab sis tuaj txog no ces kuj tsis pom nws thiab. Nws kuj yog ib tug nkauj Hmoob Lis thiab no. Rov qab tuaj no ces nco nco kuv niam tais. Txoj kev nco yog tuag los yeej nco yom. Tus muaj moo ces lawv muaj tub muaj kiv ces hlub, ho tus tsis muaj moo los muaj los tsis hlub thiab. Nej ho pab tus niam tais no yom, nws tsis muaj tub tsis muaj kiv, nws txom txom nyem, nws nyob lub tsev, nws kho nqa lub tsev. Ces ua tsaug nej cov neej nkag los saib thiab. Nej ho pab hlub thiab, yog tias nej hlub no los nws nyob rau nom xov hoob no, nej tuaj no los nej ho tuaj saib thiab. Nws nyob rau lawv qhov liaj yom, lawv twb ntiab ntiab nws ob peb zaug lawm, tab sis mas nws tsis muaj chaw mus ces nws tsis muaj tub tsis muaj kiv ces nws zoo li no na. Nyob xwb. Kuv niam tais tias txom nyem, kuv twb muaj ib yam li peb cov Hmoob na yom, ib tug tub tug ntxhais tsis muaj, tus tub tus nyab tsis muaj ces tsis hais cov poj niam, tsis hais cov txiv neej yeej nyob lub tsev zoo ib yam ne, yus tsis muaj tub muaj kiv no na, yus txom txom nyem no na. Es peb cov Hmoob nyob rau sab ntuj tim teb chaws Amelikas, Fab Kis, Australia los nej ho hlub hlub nws na, ho hlub hlub nws thiab. Nws lub vaj lub tsev zoo no. Cov Hmoob, peb cov Hmoob tus twg nyob qhov twg los tsis muaj me tub me nyuam ces yeej txom nyem ib yam nkaus li no. Kuv yeej pom pom los dua los na. Ces peb yuav rov qab mus los, peb tuaj ces peb kuj tsis ntsib tus, no yog peb cov nkauj Hmoob Lis no ces kuj yog peb cov phauj, cov pog los kuj yog. Ib chim ces mam muab rau niam no nqa tuaj rau yom. Li ntawd, lwm lub sij hawm yog tias kuv rov qab tuaj saib no nws muaj ib lub vaj me me thiab, cog peb tsob xyab liaj, kua txob, tauj dub, tshuab raws qaib. Nws mus twg na? Nyob zoo phauj. Tsis yog a, tuaj, twb yog peb nqa cov qe tuaj pub rau nej sawv daws na. Niag muaj muaj mob niag. Ntsia tsam neb ho caiv. Ces tsheb ntses no mas. Tom no. Txiv ntawm koj nyob tsev no puas yog ne? Ces nyob no xwb mas, nyob no xwb, muab teb qe no rau koj xwb. Nyob zoo os, hnub no peb tuaj caij qe 200 teb, tam sim no ntshe twb tsis tau nto 30 teb 50 os. Hlob muab ob teb no pub koj. Ua tsaug na. Mam li muab ib teb. Nyuam qhuav los nyob tshiab los. Es ntawm nej no puas muaj cov txom txom nyem thiab na? Tshaj plaws peb txom nyem tshaj plaws thib ib mas. Yog. Nej puas muaj cov txom nyem uas yog tias lawv tsis muaj, yog tias sib yaum tau tsis muaj me nyuam lawv txom nyem heev na, cov laus no. Nyuam hlub na, laus heev na, laus laus ntawd tsis muaj. Tsis muaj, cov Hmoob Vaj ntawd muaj peb yim tab sis mas lawv kuj muaj ob peb tug tub nyab thiab, tab sis mas laus laus. Txom nyem ces peb tias tsev nqeeb ces txom nyem xwb mas. Yog li hais. Npaj no, muab ob teb no rau no. Muab peb cov npe mus, muab teb qe rau neb laib noj. Tsis muaj tsi li hais niaj hnub tuaj neem thiab tuaj. Twb yog tuaj pom pom nej nyob no thiab ces twb yog muaj ib co nyob sab Amelikas lawm pab nyiaj me ntsis los nrog peb thiab ces sib koom tuaj pab me ntsis tso nej sawv daws tau noj ob peb hnub. Taib ntawm no zoo siab na sawv daws cov kwv los yog nej, nej keej los yog ib yam li nej uas kuj ko zoo siab ntau na, txais nej qhov no ua qhov qhuas rau peb na. Li ntawd mas ua tsaug ntau ntau, muab me me xwb ib nyuag pluag. Ces rov qab os. Ntawd. Yog peb mus caij qe tab sis mas Yog peb tuaj caij qe hauv nej zos no. Tsis txhob txwm nqa rau neb hos. Ne yuav tuaj thaij movie xwb. Qhov no peb tuaj caij, twb yog kuv los mas. Tsis yog koj sav. Tsis kuv es. Tuaj lawm mas. Thaub ne. Thaub tuaj no ua qais tuaj rau neb noj na. Tiag tiag hos. Thaub. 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 Los kuv muab qais tuaj noj. Tsuas mas kuv ntiag koj thiab ua cas lawm. Tsuas. Tuaj mas, peb txom nyem, peb tsis khaub hlab, nej tuaj ua nam peb txaj muag. Zoo no yog koj mus no kuv nqa qaib nqa qe rau koj na. Koj tsis paub kuv los kuv koj, kuv niag koj thiab koj ua cas lawm. Nqa ob peb teb qe no rau neb na. Nqa qe rau peb noj los? Ua tsaug no li na. Nqa qe tuaj noj twb tsis muaj dab tsi no ib ob pluag. Siab ntau uas nej tseem nqa me ntsis khoom plig tuaj pub rau peb thiab ua tsaug. Hais lus rau lub koob thaij na. Ua tsaug ntau uas lub neej tseem txom txom nyem kawg nkaus, ua tsaug ntau nej tuaj nqa tuaj muab rau wb lawm los nej muab ib qho los kom tseg 10 qhov rau nej na. Ntawd ces wb txais lawm, ua tsaug ntau na. Ua zoo na, ua zoo na. Kom poj niam los tuav thiab pliag, poj poob tag vog no na. Ua tsaug na yog li na, tsaug nej sawv daws tag nrho na. Na tsis ua cas na, kuv thiab koj, koj tseem ntshai kuv na. Pom hauv nas xwb, cas pom kev no paub tias yog thiab. Nws tais, muab qhov no koj. Kav tsij mas. Muab qhov no koj me me li hais. Ua tsaug na. Tsis muaj ntau thiab, muab me me khaws cia yuav ub yuav no yuav tshuaj yuav dej. Tsis yog dag lawm, tiag tiag, yeej tiag tiag mas, yeej yog nej yeej zoo siab nej thiaj nqa tuaj ib zaug li no. Yog tsis muaj kab mob mas tsis tuaj lawm, tias muaj kab mob lawv cov tub thiaj li. Ib tug no twb yog ntsia zog lawv qhib kev tuaj thiab tuaj tau tom nej no thiab. Mus seb txhob mus tej kab mob qhov kom nyob deb deb kom txhob los puag rau nej cov tub, es thiaj li tsis muaj mob thiaj tsis muaj vib thiaj tsis ntshaw teb ntshaw chaw mas kom yog luag lwm leej lwm tus thiab luag maj sua lawm xwb, yus cov Hmoob txhob mus tiv txog tej mob ntawd. Ntawd mas kom sawv daws noj qab nyob zoo ces li ntawd peb rov qab peb mus no rau tau nrad. Li ntawd mas. Ua tsaug ntau ntau. Kuv twb muab rho. Neb los? Twb yog hnub no peb Hmoob Lis Lij es muaj ib co muam thiab ib co tij laug lawv nyob rau sab tim Amelikas na yom, lawv pab me ntsis nyiaj thiab peb muaj lub koom haum Hmoob Lis Lij es Hmoob sib pab ntawd. Peb yuav tau ob peb teb qe no peb coj tuaj ceg rau nej sawv daws na. Nqa teb qe no. Tsuav cas. Ua tsaug. Tsuav cas. Ib leeg ib qho. Yeej zoo kawg, peb xwb los yeej zoo kawg. Ces wb rov qab os. Li ntawd ces ua tsaug na. Zoo siab ntau. Ua me no, yuav nqa mus li cas thiab lawm no. Ib leeg ob los ib leeg ib na? Ib leeg ob los ces txawj pab. Tau txog kawg. Muab cev rau nws xwb mas tab sis muab rau lwm tus pab txais.